Mayong adlaw na pod sa atong tanan mga kabisyo no. Kamusta mo diyang tanan? Ang hinaot lang ko nga na mo sa tag sa dagsang piskay panglawas. Usa na ko sugdan ning atong sugilanon mga kabisyo no. Mayo ra kog pasalamat sa tanang gasuporta sa akong mga video di ay no. Daghan yun kayong salamat mga kabisyo no. Dili man mo na ako matagsa-tagsa pero kabalo naman mo og kinsa mo. Sa pagkatinood lang gud pod mga kabisyo no. Maori gyud ang permi na akong ginabalik-balik ang trabaho o na ko inig adlaw lagi inig matana ko ba. Sa una gyud mga kabisyo nga wala pa ko yung mga ginala mga manok mudto gid ko kayo mata mga kabisyo pero karon kana naman tay mga ginala mga manok mo lagi na ginaingon nga kinahanglan gyud ta mo mata og sayo lagi kay mo lagi na ginaingon mga kabisyo nga na naman gyud tay obligasyon adlaw-adlaw pero sa ingon na gid nga sistema mga kabisyo pod angay ra gid putang magpasalamat sa Ginoo nga gihatagan ta ginaana nga sistema sa atong kinabuhi daghan kayong salamat sa tanan Lord og lain pa ato mga kabisyo no kay reels ra man gud ni mahangyo lang unta ko ba kay follow comment and share lang gud mga kabisyo daghang salamat ako na nakigtabang.